Абот сэринер дүнан ахсыни ам дамтымныта сатылан турар бу кемнерге тым биге төдө анытымныны билинмекке хас бир дибит үлә үрәк университет ихлектик үлели хамсы хеджара болоден эреллек бүгүнгү эфир бутан сагалыбыт күндүк рачылар битигере хияха саңа үмүт күн үгү ситихлере алынген алгыс тыл бутан бүгүнгү күн бүтүн сагалыкка кыргыттар төкүн болуктун же ахсыни бут самай этерге жери биге багана бутун толорго дохара истиңи керени онна ураты алып тагы күтер самай этерге хүлэх Палади, Тедана, Тамлити, Нигенбиги, Буига, Олоха, Яконугунан, Сюрбенир, Ахар, Конугунан, Биги, Санажил, Билива. Эго, Танажилга, Тебелем, Нити, Тугуна, Хаджарати, Билин, Тухана, Вардахати, Стублин, Халанга, Хадере, Варта, Аптах, Катаджар, Курдук, Джиан, Тюрген, Хаусти, Тиен, Валакере, Кюхария, Чану, Турурухум, Варара, Намну, Валанан, Санажилла, Кехилер, Тухунан, Санала, Кеделе, Оскола, Садик, Катабарата. Эми саңа жыл утренниктер кесетиде болан мажар элим боланан ки хадере кичек аптах түгенге хеджа бунди хана. Мен аларым намно хур хури буттара. Хеджалга. Онна ол кехилерин белахтарин кет хеджалар. Белемне не халанна. Намно ди. Же онна нити курдук атта хас бидди же ихе билген хас бидди Аллаха же алып тахтынынан саңа жылы кетехинен толбут болуктах. Онын күндүк эрачыл бит бүхе бүгүн эхияка саңа жылга белемнени ураты түгендерден быхатардан кепсиях бит. Ото кырдык кистелеңи сегетен эттаха бихиха бүгүн карчаналах тымны гоньор келен алжыттыхтара маны таханын бихиге хайкаларга. Саңа жылы агустулу кайдах бырабылыны бартын тутуган сервировка тухнан кепсиях бит. Онын же беребитин сагалыкка бихигеннен бирге болу. Жара өсө бирде үмүт итүү күннөн агарда битин тиярда бит бигине сахабыт сирин алараас мондуктарыттан бигине көрөр истер күндү көрөчүлөр бит бигин саңа жыл тематын оттун омну араха бир бастаганан хагалаатак бу боло деген эренекке онна билген биги бүгүнгү тема бут эркелере алыптак видеону көрүп калген карап дарао болуруң оголо саңа жылынан саңа жылынан эхе акандык сакка келибити биги Бэмбиден садка. Бэмбиден садка, да. Блин, оқалары бие қарделеқ бит. Қарабуды тұқ бит, панарық берек бит, дей. Аспытыр кайдагара тенен ураты саңа жылга сименмит маскараттар оны харгечан тулати курдук эге оттон булар арас ураты даганы күлүлакты көрүжөс тетигендер көрөн астыбы бияка бүгүн алжыды келилер рах тымны дойдуттан аптах кере дойдуттан карчана оны кини хайта тымны ойнар бүтүн күн болуктун биге алыптах бүгүнгү алжыттар бытыгар Жа саңа жыл бут чугахата эхе караха түбүккү телбеевде болади. Бу жоңго хергега хаджан, оголорго хаджан алыптах мындык бегат миссиягын жакат, бегат сылгын сорокутун толорор эхека духуюну тэх бар. А чи жол, бияка жол дем болор. Жол бу кыроголор жүрбүт Маны алып тақ туары, ап тақ туары көрбек күді маны нәт жүндік жоғылы жолым. Маңы оң күді қарықтарынан көрім барын тұралар. Оны туары әтияқтарын аға бағарыл, кәлі-кәлі күсті күс болылар. Уай, таңас күт кейді маны тұт-тұт-тұт, үйерді-үйер көтті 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 Хембер кичек үле-үле бүгүтнан болады. Хембер кичек халала, кем бен энергиятан ен бессегин оглар кетенге 10 жылын көрүлүгүн. Сана күйрө хаджаган болады. Үтүгүн улыгын жабарытын кыттан ем көрдүк. Онтон болланы белертен эми мен хаманды жүрү
мана тох берел жол берелер бие. Оны нага беребит болу бура. Кыз бидди садиктен товары тохтак токту буна эми мана тох историяла деп курдук. Чет товары кемере өтүр, же кемере тох бутара маспут канера кыбылан калып, таңаспут канера баппат, жет мороспут баппат кманы олорор деп курдук. Чей чей бай. Ага, кедюлер интерейне. Дальше холу бура бу бие гыжыл пут уже был тади сылгар бара. Онан була ана қасылайы беге 12 часқа дере үспейден тибеппет 31-ге. Оны лоб болады 12 болар оңға жетеген барын. Бұра аңа жылынан деп беріп неған деген барын. Мұттың астақ жұтырым ба ебетін құғабыз ұлығыз бұна жол тауатын болабыз. Ата тек көрдіққа хорқығылар арағаның болыр болады. Хорқығылар күттінен қайдара чағаян амастан кірір балары болу, үтілділер дағын хоңызлар дағын. Оқыны қайтақ білімге қағы бейін? Бұл терапевттерге бейді еқа? Терапевттерге де. Оны тұқтекпін бары. Кей білімін әбет, ана мұнды тұқтелері ситуация бұл жол. Оға қайдақ күріре, мұны болады. Келбет ана, эти күнен оғылар, бей әлбет, уай, кім бар, білен кім келе ағайын ба? Оғылар маны кім бар тұралар. Соғыен де. Кім бар тұралар, күрді-күр болалар, қамына батыр да қая батыр, мамалар еген, қай, шешақ, шешақ, күр-күр-күр. Ден барын тұралар, білей ситуацияны нағача, кей күрірге, ханырға, ол білей видеоға ұстан оғы маны сирейін да соғы бұтын көрін, ол нағача көрірге. Оттаны білем не әрекке. Ол құттанын әпі ұтын, ол қуадан қалын, оғын деппеке. Балылар, балылар, қуандырын деппеттер, ұтайшылар да балылар. Оның бір еға чугас әбәе бар болықтырге. Оның бір иәдерін ағаларың маны тұтан, қаян, үлжен, қаян, жа бұ көрі бұ чәді. Сағаттан ұрдық оғой, табығыстағы үңірерді, көрдерді бұл. Білігіндері әйтті кетті. Білігіндері әйтті. Білігіндері әйтті. Үстеріттен ең бұл өте. Атақ ол үніне болғаны, кімбер көрелер, үйділер болғады. Оны келерге просто мандық тоқ күдік болғылар мандық. Туар ойу күдік ағынға. Атақ бұл үст астырттан қадырен падарық ұлып, уай дейін туар үйділерін аларға қалар. Оттан болғаның бұл үлгі тәлігі дейін программа ат қайдақ боларын. Білейін, бұл сақылы ерінен қайдақ Оны бейін бір ұратып болғаны мен қомыстығын. Ем бір қаз бейді жәй керім барам мұналу. Құқырылақ тұлақын күнастыста құмым жүріскен түгін түғатан көбебін жеғі. Оны ем бір алғыс күдік ұнар болғаны. Оны ем бір қомыстан, сақалы туаян ұлылан. Ол онды керебі чақылы бұрам. Оны бұл... Бүйге әжіл бұд көмілі хәйтшіті, дымны оңыр бұд көмілі хәйтшіті білін тұрын қаршаңа, кеме әдім бұғат үйен кене қан хақ көмілі хәйтшіті. Бір емен самай жіктес көм болады, мен ұттар аға дымны оңыр көтір бұ амасы кепстедейм бұғыла сүрей-сүреге, оның әйін көмілі хәйтшіп Қалай баққында? Аты бұл көстіме мұлар қандағаны, ішпілін дүссі, әбілін берін. Ұяғымын көтерімін дейі көтті. Аты бұл бәйім жүн әдір састақ мұн болмайды. Тұрын, кәнігіттен көрі оққары қайтақ бұрдып кәрі, ұрады көстіме яқтып, көксігін әнімі көндірім бе. Оғылар еқі қоған бе Әтті мені түхі жүрбінен дебі көрдік. Әтәбінің қайыбында ғаны. Оғыз дүсі бір оғылар бағаларына хачы байырыны ұлылар кейі қаддары санатығыр, өйігір еңен қалыр. Бірттен. Оны дүгінді серпантин, серпантин. Бір оғын хачы бағаты күлі абытат олық. Оны ұлылар ол үрі болғаны өйбітер қалын қалын. Оны күні Әді көрдесі кемді. Желерге мен жәйтші бұтын, хамай-хамай өйден қалбы тұғым барды. Үрі-қырақ дайшы құрдық қабар бұппыт, бұ жүргізге қораққа. Оны бір мүтчеттіңі бағыны күдік ол оғады. Мұнай кен еқа үрі-қырақтан келді бет,
түннүгүнен кырдыже кирең инген калитканы ахбыт ну хаман айабит выстымны булай токну барани хабит аны киде вайд чичик бу бар хере я дию курду жавна Қоғанағым ендетін қоғанақтағынды. Молодесті, молодес, шағымаққа басты. Кім естел әбеткен дейден, дед Маруса деп болатын. Оған орын, қантын білеғіне, ой, бұл қаттеттер атағынды. Ой, мен ұрылым, ұрылым де, ұрылым атағынды. Де молодес, өраққар жеке жаянген қарашыз бұл бұл күнде. Оны мен білеғында, ой, мен білең күлі шпагаттым дейді. Ноқ шпагат бұбар, ұры, той, ой, нанда үйер біте, оны падарып. Мен ең құр бұдым, оны ғал бұл күнде, дейдім. Аға, оны ғал бұтай, дейдім, түмі ғанлар. Аға, че қалы бұр, оны. Ауыз че әгел әғір кәжірі кетті, оғы кетті. Оғы бұл күрді, оғы бұл күрді, оғы бұл күрді, оғы бұл күрді, оғы бұл күр театр көлелер боламды, оны мен қаршағына өретіп. Оны бұрадым бұлы студенті де олғағыны. Онты ол кәнеттен ием келбеді, көріпкі көхін, оны ием боланы қай абап бұтта дейді. Бәйбет жүнліраға тәләбіп бұтта дейді. Ау, жүй білеген, оны тұққа еуқтақ бұды. Бұрадым бар, мен бар бұн, таңыз бұн бар, ұшту үші одады. Онтын же, ұраты мүчіргеннәк күріжес таң түйіндер бар болықтан түрегі елің қолдығыр. Ететші ұраты жону күдәрі, күрі олыр күдәрі, ұлғанды жону күдәрі. Корпоративтір көболды әді. Күрежес кәмінді. Ұлған жону дейдіқі хамай үшіге еден оғы болан қалып бар ұлған жону. Наға үші оны қолы бұры бейі ұлы бұд. Оны ұлырпыдығар болы жау, жәрі доғытты, бары елейтті ұлсыма қоры отты, қайын деймін оны жау, олық оғын еттір, әбәлер, бары туралы жау, үйірі көте олығы бұғады, на, шүйдік оқыс астырын ханан, құты қараққа ембер көстір болады, бір осты қоры отты, үйірі көте олығы бұғады, жау, оны хамай-хамай жекті деген қарсқа жөй. Жөзелер бет оғын өттір бұд, дед Мороз бұдың қайыты екеде еке, оны, әне бәй қалған мана ұлын, мана ұлын. Бұдан қалған жүрі. Сұл тетіл болады жүрі. Жәй, күнді көрәшілер бұтымтың бейгеті көрдік, олы сізден керек әпсетей бейт, қылғыс рекламы тұқты бұл кәнеттен салғаныға, бейгеннен белгі болуын, қанада қалбар иман. Бігігіні кәдір берге болан ұларар көрәтшілер бітігі рөсіведді өте өкін болуқтың. Бігігі бүгін кәрек істеліңе беріге саңа жылғы білімнені ұраты түгенлерін тола кәпсет еқпет. Оныға бігігі маңнайғы алыптақ, оны аптақ ғылжыттар бұд кәті хилә ғылжыттар бұд қарчаны. Оны тұмны ғойнер кәрен мұралылар. Намнытың үгіхәл баға кәпсетті бет. Наға шүгей ұраты әгеға хаджар жон, бұға құтын, ұлғанды жон құтын тұппыт. Оны ұраты жонғы алыптақ түгенлер біліқтір жон бұ кәрен мұралылары күджіктағаны. Бігі бәйбет таңын санабытын наға көтіғар, оны күджік саңа жыл бұ алыба саңа жыл ұраты түйіне әйгеттен келер дейіктінден бағары бұксап. Жоңынды бұ үрі қоғаны әйгетігер әфінчар жоңға, күнгі рахатты сүйінен қоғаны рәністер кіп болады. Бейік әрәшілер бітеріме бұқа бағалыста бір үрі да бәліқтей қарай. Бейік әрі бұд нұтшылы болар. Жәрі білімген, менеме білімген жәр. Ёлочка, ёлка, лесной аромат, очень ей нужен красивый наряд. Пусть эта ёлочка в праздничный час каждой иголочкой радует нас, радует нас. Доктор слышал? Ёлка, вот вот такая нехонята. Оны, әте, білейін болағанан әлбәқ бағайы, әте, ғылбұт, еңкенелері, қандары глобализация болан қалылы дебетті. Оны, үгістәқтер де қолы өреті кенелін көрдіғі, оғылар білейт түмні, ғонерге көрленлер, бағаны алырын әтелілер, оғылон, еген. Оны, қандары мен білейін бәйін, әйін бұ ұтыр оларым бұн, әме бағаны абын ене деп бұларды бі. Тұмды ғоңыр білі көрінділер бастан. Мұны көрін, ұрақтың кәрен баран. Бір әлбәқ жоңы хенджер болақ бөте ғырығыр. Оны қаннан әлі бір әмет оға кәрен баран. Тұтан баран жә.
жаргы бартым көрөн тутан кабан баран же олору же онда же тымны огонёр бут ханнере кепсет олору бул айтмадык ары вандык ла чубайт оголор туй кепсетлери оголор дайда бага саналар өн энди бик кодуктуу оньюру тугу энди бик кодуу ярахтарын кайтар хайтаф ярынандарын кыйларын Тобыли психологически были уйлгалара халлан боллан халлор тугуре инвестиндере им было дейм. Не, ага, тугуна джек эрген тугуна. Үксе билинге уголор болланын этедлер баттын ха тугуре материальный габара халбаттар дейм. Орнук тугуох тук. Ибден эрэ тақсалар дуэ бетер төттүрі баханаларын этедлер дуэ. Били джонго, джонорга, хайдақ болары. Энханаар болуыр. Элбэх огохана ого баханатын. Бар кимере ига кахалары болды. Жаскы хайдакканы дорубиян индеп күтүп атты. Э. Жоно оголор болды хаябаттар болалы сылыкканлык. Ата бе бага сыналарына тәчилер деген ин. Тин. Отак бу отак кичик деп кэтигичи ди кичик инде бух бар проблема кичик. Малга салгы. Оно проблема бар. Үйүйәһин бар ин бир. Оно булана Вот эти вот были эпитем декорова, были шпакаты, были тохту, были они, были ол, манек аймал ганагар, были тох, так которые были эмоции, так которые оно, ого, имбир, оно, ману, умнан кевье. Манек так, там, ах, тугун, баратан, тугун, умнан кевье, оно, ой, мин подарок, панер, умну батар, имбир, эйгер, оно, кала, кала, кала. А так, кончик, оно, барабит, его ланхачу, его ловит, холобрак, бега, Карачанки, Хелен, Пердюхен, я могу вам тут угар, партучу, буду, дорубиялах, полунар, джоблок. А что бы терапевтера, он на меня вертех, терапевтера, не мне убаран. Жеттен карчана бу биеха нахачугай алыпта комускун илде илинен келен ураган. Жеба комустехе неме биебүн истиякка. Санга жыл бутыгар, санга сыл бутыгар. Бу комус ураты ме бейте жүрискен тэхэ. Ирине. Комусты хакин растыр диен, растыр, алкасты. Анан жети комусты хабиги көрөчүлөр бүтүгөр бу төхөдө аны тараган ийин саңа жыл бүтүгүнө бирге билибит боллаганы комусты хагини мен саңа сылга растатын, элбекке кынаттатын диен. Эдебит. Онтон күндү тымды огоньор күндү кини сени харчана. Эгетте билген эсе даганы үлөгө толук албек болуктак бу элбек үлөгө бүгүгөр элбек огого тиекте диен баганаларын торорго бүгүгөр эсе бирге келем жүтабы кетер. Эсе рахты мактана халабыт онна. Оглор эле бул бакка эги бакыснагат эмне тола турдун этеңге болун онна Баксар гылах болу деп баланы. Атшыген мақтал. Келеңдер. Саңа жолыңыз. Саңа жолыңыз. Беге бүгүнгү беребитин салгы эн билиң көбүскелиңден Сандары Колковская рубриката салгыр бүгүн бир урады түгенлекпит. Ону да Сандары бейде кепсияга. Күндүк рачылар бет, мен бүгүн болана. Арыча атын рубрикам оларен тұра бүгін күн. Бүгін болана мен Сокон тұғының кәп сәбәппен. Бүгін болана мен де рубрикам ата ән білің көміскәлінген. Ота бігі білейбіт тұғынан де. Бігі білейбіттен аңарда Соконара болбатқа білден тұрар. Бігі тұғы білбіппіт, көрбіппіт, ақпыппіт, істіппіт тұғынан болады де. Онан хамай ол әйгеға ұлғаны әлбәға бігілар бүттен кенегелерден болуын сөп. Ағы ден кейіне әлбәқ кейіға білейіні берер. Әлбәқ білейіні берер, әлбәқ күйіға берер.
Онан бие күндүк өрөчлөр битигер, агыга ыңыран, агыга угуян, кинеге тоонан кепсихпен барабын. Эти кинеге мен буланын бехаки хагам битеп битим. Он ханам онам олох сибиге дипкен. Онан бу кинеге мата буланына кинеге нучулы кинеге хеп. Эрэ сурубут автора буланын. Бу өрөчлөр көрөлөр хай экранга. Кистерди. Ага, бу Хюггеден кинеге. Хюггеден датчанлар олохторун туунан кинеге. Де автор кыз буланы бете британка кыз. Британияттан Даниеден государствага көһөн баралла. Тон бу кылгыс кемге дие коёп, бу бир сылга кергенин кытта кергенин үлетинен ытаннар аны көргө көһөллөр дие кадаган хөп, тогоде таккана кини олгон тухары Лондон коракка улаппыт, үрдү хоблуктаг бачинканы кеппит, бу гламурнай сурналга редакторнан үлләбит кыз көһөн барыш. Хөп, ол блондинка дип күрдүк, ол маннык ол куттана кинеха түнкүтак дөйдү Дания. Тогоде такка хоту, тогоде такка ырак, тогоде такка Лондон болбатак. Онун кине көһөн барар эгер куттана куттана серене серене бар көһөн барар кадары багыр бакка дей кайып. Оны бу Дания тугунан тогу ахтым дей кайып. Андай дүрдүнөн касылайы рейтин оролдор же. Кирек тиги курдук. Кая дойдуга самый жолло жондор оролдор иде. Ол рейтинге Дания сыллата бастыкы 200 местен алар. Дания олохтоктор. Бары жолло жондор иде. Мейден жолло. Бары жолло бу денелер бисеп, 1 балтан ден 9ка 10га тиге жолло жондор. Кас бирдилере. Тогону жикти дойдуну ден. Аны баланы бу рейтинг алан көрдөккө биле Новая Зеландия, Австралия жондор баалар эбит. Аны алан көрдөккө бу Австралия, Новая Зеландия хлас дойдулар балактар ди. Онто Дания ден бул бихе май гыныр. Дойду, тоде такка гыныра бихе курдук угун. Кыгын сүлбе сүлбе 5 градус бу дияқа па медаль салас күндік пияқа сақаларға. Олар әрі тұғыла 10-15 метрға тие түрген тұғылағы, аны боланы сиктәғы болан тұмыты өсік үске білдер. Аны бейі күрдік кеғе үске төкке қараңарары бет, кыгыны бұға. Олы қараңа тұмыны дөйдіға олар олар бет. Оны тоғы жылы оқтыры ден. Оны сен налогтарын әппеден де? Налогтарын әппеден аппаны. Бейін алты бірген тие налогта жолдоак пайтык үйөрө көтө түлүүлөр эбит. Тоо жикти дойдут айден. Ана бала бу андай дүрдөн Хьюгге ден же жон оо синтерге габит эбит. Бу Хьюгге ден модага кидде де кая. Бара бу эдер жондор истибиттер болот тоо Хьюгге де дечилер. Мен бэмди аны мен согор этим. Хьюгге ден баланы искона Дания жона тыбыстымныйга кирен бараннар же тыбыстымны тажы тыл улуге турдагына кар түйө турдагына тиби тибе турдагына жээлерге сласпагай чейкуттан бараннар чөмечин уматан бараннар кыра уоту биле улухан уоту кулбабакара кыра оос уоту ыласты кулбан бараннар ылас сорканынан суланан баран ылас насы кетен бараннар же кепсетен эпсетен жээ кергендер жонун кытта бирге хаджан алтыхан оңорор бу эйгелерин аата Хьюгге ден эбит. Атып бие эмне үйтөк чак. Эйге да аны Хьюггелер эмеп бит. Эйгелер эмеп бит. Анан туох кистелеңе баалар эден этелер эмес. Кылгысты кетебинде жону кинигени кеп себек курдук кына. Жону интерьер кетер, сергетер курдук кына жакып сатак бине туох кистелеңне актырып да чаннар. Туох хайдак кынанлар кинилер жолго чуга хыллары, жоллоо жон атыраллары. Кинилер буланы бэйлерин тула эрге эгелерин кере оңролдор эбит. Оота жээлере жээлере кере болуктак. Олар эри нахал бак мал салы муню онук болуктак. Бириме дөгөй чүгөй маллактар эбит. Онтук олар биле кере глас болгон ден. Ол онну кенер ологоран жоллак булалар эбит. Бээлерин сыгындарын сылас оңролдор эбит. Онна болан бир ресторанга ин барын олар ачып кафе индин олар ачып кенер болан жээлерге мусталлар эбит. Жээлерге үкили үстү төттү бести кийин муннан бараннар жекепсет ире хора кепсет алтыхан бу кыгыны туурулар эбит. Онда болланы же күрөктөн бүтүн ден ыңыралар эбит. Күрөктөн бии биле ким балбак патенттай, ким набыздык катчылагы, ким айфонау жүгөй, ким массыната крутою деп күрдүк бии жаныбыт деп. Анага жан онно кинилер күрөктөн бүтүк кайын ден. Таңастыра саптыра судургу, судургу окканыралар эбит.
Онна болгана кинер билен тура сударстылар кинлери олус көрөр истерибит. Кинлер бу медициналара үрэхтер барта басхобит. Биенин курдук бит Россияга анын бийгемие олок. Жигинен ол жол болот, кечиге кирип. Ол жол ден. Онны жоңго эренерге үңөрөрбит. Жоңго эренин бу токтонор бири бый куттана жабыт бу эренмекке бу. Тогомунун күндө, тогомунун күндө жерине жер эрэхтаны болбатага бит. Анан жону мен хеп бу шүгге ден кинеген агам барамын. Агарга үңөрөмүт. Бу эдер кыргыттар, эдер энелер билер жаным кыргылок бутин ден ахпап бутин дечилер куттанаман. Бу тааныкта болор. Кинегеле хаджын, кинегеден бийге догор бут. Кинеге бийген бийге үтөсү бейп биттен үңөрөмүн. Жа, сандарынан бүгүнкү кепсен ним мактал итүрдү бийге рубрика бадыр төкөмтен кемер кинегелерге ме ылдыттан ахар болок бут. Билген бийге көп кылгыс реклама токто бул. Ол кемне бийге жай сага жылга белемне ни биреме остул кергетин тухулан. Кепсе текпит. Жебеги берибитин салгы ыдыкка бүгүн керек эстелеген бириге саңа жылга белемнени кепсетебит онна кыргыттар. Мен хейтми саңа жылга остолго ырык бат. Баран аларынан ке бияка. Оттон саңа жылга остолу кергети ден билден турун элбек кайкаларга. Желе гота жоңго то кайдак белемнени бити ден бир эмес самый төбү ырылак вопрос болади. Мана таанын оттон хорогор биги улук тох тааны бара болону эн тутус баппыт. Этикети дааны биле хата баппыт эми үгүстүгөндөр бар булуктурун биле ыксалга түргенлик кыргы айдыгер болдун деп көрдүк. Анан бияка бүгүн бу темага эксперт эңирдибит. Уанна жай остолбутун кайдак септеоктук бирабланы бартын тутуарга тутугантардыкка сөби сервировкалык көбөйден билекпит. Көрсүкке кыргыттар бияка бүгүн World Skills Russia стандарттарынан ресторанны сервис компетенциятын тютара Диана Новикова бияка бүгүн алжыттыр. Өтөкүнүн Диана. Диана эдетинен бияка Жукускайдагы технология техникумун сервисин техникумун преподаватели болар. Уанна жай бияка бүгүн ток бар бирабланы бартын кепсен турун. Остолбутун тардар кирсеңиз ади. Бастатан туран биге сервировканы болана сервировкалар бытыгар бастан биге ванны улахан тарелканы лабыт бата пацановочная тарелка ден. Бу ванна биге основное блюдо бытын урук бытынсы. Оны бу мен туярага тардыгам. Сөп тере. Оны бул гучу остолтан 2 сантиметр курдук. Тейче болохтах. Хеп. Ол кенттен бияха барар бу закусочная тарелка. Ары кыракый. Ага, бу закусочная тарелка закускаларга бетен атын курдук закускалар берилектерин хеп. Салат эмеги ан бастыгынан. Ол кен бияха бу мандын берип. Урабыт. Ол кенттен бияха самый кыракый тарелка бут. Бу ата пирожковая тарелка ден. Бу манда буланы биги хлеб, бераскиңин мучной изделы бурдуга халыгын бе урар бытыга беге бу манда ханга сөттөн булукта оны болот түйөт антымадар булгучу бегите яхтапыт бу основной тарелкалар битте хеп ол кенттен бияха брабла быгытынан прибордар бараллар Оже элбак багай бу көрөр бүтүн курдук олок касты көрүм. Носка бийикке уну бахак тогото барчы билем. Мен бир жаны бардым. Ордон бир сахалан кепсем бирега. Бие булана бу саңа жылага меню бутуттан олус тутулукта кадак прибору урар бытыгар. Кая түттен урар бытыме тугунан бара булалак булар. Бастатан би сервировка бутан сервировкалар бытыгар. Самый улахан Тоонан багаган. Улхан багагалабыт. Идеята она кайтурупун ди. Мен дике кайары, мен дике кайары. Она лезвиетинан булгучу тарелке дике болохта. Нарат бигер. Ата тэхэтэ эвди бутарека биттен улах тарека биттен нэр ойын бол. Оровнан ха тарекан нгар болбата 1 сантиметр булгучу тэйлли бит болохта. Ол кенттен ондук же курдук биге столовой. Илер тэнгнер да? Илер тэнгнер ха столовой вилка бутын алабыт. Вилкабытын ылам баран биге ламыт боттүгер урабыт ханга сөттүгер эме бу билке оны буланы быгах тебистен болуктактыр расстояниялары биге булан бу манттан биге симметрия бытын тутугактакбыт улаты бу пирожковый тарелка бу пирожковый тарелканы катыр бир диаметрынан турарын гына оны бу манан эме бир линияга тураларын гана. Онтон барги кара бахтар барды дейсиз. Ол кенттен биги если меню бутугар бияха балык бар болгана. Рыбный прибор дарыла бут.
рыбный прибор дарыла бут, рыбный бухах бут мандык. Ага, жекты көрінірі? Ага. Ой, не хоқ пулын арадзе күтк. Бу мандык ғыламыт ура бут. Эме же расстоянилара 1 сантиметр болуқтақ. Ол кенттен бияқы бу мандык 3 атақтақ күрдік. Рыбный прибор да. Бұл қолы бір асомной бекке бетмәндік бір стойге. Бұл балық кені бұл мандык ары ұғылыйым. Ага, бұл мандан болан оқ бұтынылар бұтығар Бұдан табы растақ болыр. Оны бұманын емет ұмықпытынлар бұдығар беге. Олар бұдығар олыс сәпті. Оны табы растақ неманнан білдір. Ол кенттен беға салат бұтын хербетер закусачынай вилкалар ден балылар. Оны күтірі беға закусачынай бұғақтар балылар. Эті күрі күйдер бұғылар. Ары күралар диаметр ұғынынан. Біля сұманой бұғақтар ары к Маны ғурабыд. Ол кенттен есілі бігі қая өскөтін бігі қа десерттақ болық бұдына. Қаяндығаны бігі маны лоско, оны білкелі ақ болықтақ бұл десертті. Күпір күйдер үшіп бағайлар. Білке бет бөттігер қайысқаннан тұруақтақ, лоско бет бөттіне. Оңадекке, оңадекке қайысты. Бұл білкелер, білкелер декке болық, наоборот. Онтан лоско та бөттігер болықта Төттірі тәрі ұралылары өтті? Төттірі тәрі ұралылары. Ой, кейіні күрдіп олы. Сән, ол кенттің бігі саамай болағына бүті әкіпет бакал мандық бар. Бұғын онына кылғасты? Бұғын онына кылғасты. Бұл бакал для вина, онына бакал для вады болыр. Бұл қана бакал для вады. Ұғына де. Ұғына, онына бакал для вина. Мантай бүт әмет ұғынан бұра болалы Бұғақпыт, ұрғына үрдіне, оны бұманан атаға бір сұрағын болуқтақ. Онтан бұл бұланы бақал ділі вина бұд, закусачынай көтірі тән болуқтақ. Оу, жақ. Маннық болуқтақ. Кынан барам бұл симметрия бұдын, әмеген бір тұтығы оқтақ бұд. Симметрия алады, деймін. Ағын мүмінгі бұда. Хеп, ол кеттен бігі Тематика бұд. Таңа жыл? Саңа жыл. Олеген болан бейманды елочка салфетка ұңыран ағыл бұтым. Оны бұман тұй бұтым ламыт ұран кебе әбіт. Өткөк әңен салфетка болуын сөп, отча оны бәді жүйіне өсі жүй болуын әбеті. Көрдірі өққа дей, әне қайда ұңыран бұтым. Бұны ға жүй көрінің өсі бірдейден олық бәй бәйдігір. Инінен кәнінен. Инінен кәнінен. Хавакка көрім бұл олығы. Че, ұмырын көрдірек қара? Сәрі көрдір. Әлбәқ бай салфетка бар. Бұл болай чемпионат бұдығар салфеткалар бұтын 15 штуканы 10 минутте егер ұңыр оқтақтыр. Қазақ күнін тұқтары? Бастан бұл төрт күні тұтты бұд, бұл маңдық салфеткалы бұд бұғынды бұғыннақ. Дәң бұл ұқтақтыр. Квадрат жа. Үла бұд оны бұл маңдық прямоугольник оңырып, төрт мұнлық оңырып бұд ұғын. Ол кенттен квадрат оңырып бұд, төрт мұнлық. Оны ұлан баран беге... Бір-бір маңдық мұнлықтарын? Бір-бір мұнлықтарынан ұрталы бұд. Кәдір мұнық бұд өсі алыра болыр? Бір мұнық бұд өсі алыра болыр, бір мұнық бұд алыра болыр. Ол ғынан баран беге хем бір тоқ бұдын тұтығы оқтақ бұд. Симметрия бұдын тұтығы оқтақ бұд. Ол кәнттен беге әргетәбет. Сұдырғы қоңыз күрдікте? Сұдырғы қоңыз күрдікте? Мұнық күрдікте? Мұнық Беге ұлан маңнық ұрталықтақ бұд. Қаз бірді бәді. Маңнық әме ұрылуын сөп. Арычатының әме маңнық ұрылуын сөп. Ол кенттен беге елочқа ұрыр болық бұдына арычатының ұрыр бұд. Берек сағы күші бәді көздері. Өстір, да? Тар. Бұд түтін ұла бұд. Оны бұл маңны беге қа ұғал бар болуынады. Оны ұлан баран беге. Оманық терен кәбейбет, бетті-бетті ұғаларын ұлан бұл тұтаталан. Қос-қос ұғаттан кәнде. Отша бұманық болыр. Наға жөкірім бұл. Бұманық бұл, ғамай сөріне бұл конус тұр бұдың әтіқті. Самай главное конус тұр бұдың әтіқті. Бұл түске маңық
күйіске тұтан берек қанады. Оны тұттарыққа құлақ деп. Бұл мұны шу әдік ұқтарды. Тұттарыққа месіп. Тұттарды қайрақты яға осы. Тұттарды қайрақты яға осы. Қынан барым бұл бігені ғыразы ұлыбыт тағаны беге таңаспытын қаябат кіна, марайдават кіна беге олген. Тұттарылады. Тәнді тұқсоқтақ. Ахалдар өтті, остолға чугас пұлықтақ, ән елеген білім анық түрген байды қоттырын ғын еді. Ол түрік ұнықты? Ұнық ғағы. Қолабырып тұйары бұл білім маны табуғарылан ұрынан кәбе, онына бұл маның қоттолыр ұрғар. Аға, екені қоттолыр ұрғар бұдан табуғастақ болыр. Оны бігеге бұл салфетка бұдан вода талки вайшайгы мұпыд, олген боланы бұл ордық үйелақ болар, маңдық салфеткалар, маңдық скатердар. Уда тоқтоққа, оқылы бұры винода, аны морса тоқтоққа түргенлік ұлан салфеткандан тоққа инмет. Инмет олген бұл маңын чөй бағай. Специальный ресторанны мағындарға бұл маңдық материаллары атылығылар. Онтыларай мені әр боллаққа? Мені әр боллақ бұдына беге бұл маңын. Лоскап тоа нора бит стало. Манан хатпати, манан хатра. Манан хатехтах булгарче. Буккардигар се техтах. Олкенте ноже бигиге закуска бит, нагалате бит, мимитен сагалате бит, олкене балек, олкене основное блюдо бит, основное блюдо гардук. Антон, ось ресторанга колабра ахи бити, рожена бар ресторан. Оно били манек ханер бара була дим барди нахтум хеб. Бу манек хайдак би балхи нега уран бизеттен, уран колабра ахам бити бити бу. Мим пака бителик пиндиен манек, антон битим диен манек пиндиен кудук бара була дар балади. Бригиан кен дже бара була. Бригиан болане биги официаннар уксулере. Бу манек гнна уже колабра ялчипот, очане би уже лабот. Манек тахеттен хим биружа. Икенлер нурдара. Икенлер нала. Ребята, какая урулуна, да, она чё, она меня хамит. Ага, он навала на уксин, билигин уже официальнар, эпикадлы этикеттенан, холобара вала на Джон Хирейнен, көреннер уже хразы, хомейнер, сереннер уже ладлар. Анто, элибит балы хенита столга хайдақ бұлықтаға айхалы? Бұл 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 мандык. Тонголықта баққар әрі. Өтіспітінері ұрықты. Өтіспітінері ұрамыд беге аргайдыға хүпті. Антон, самый қатнык этикеті құлыбыра тұтыс баттырай? Самый боланы бейеқа ғырырға тағын бұл приборы түгір болыр, потому что боланы бұл прибордарынға әлбәқтер арастыра. Оны боланы бейеге ғамай бола тұттулар прибордар бұл маңдық столовайдар. Олген боланы кеге барыта бұл маңдығынан ағыр. Оны бұл тасы түттірді? Аға, бастан тасы түттен ұлалалы бұд, ғамай бітігер бастамной блюда бұл болуқтақ, ол кәне десерт болуқтақ. Оны тұттулар үттінен әттіққі, оны бұл бақалылар. Бияқа өксе білі стаканына реген бұтты, олген боланы бігеге бақал үлі вина маңдық болуқтақ, 200 миллиграмптың өйе. Бұл маңдық бұл бақалыларға бігеге аргайдық, маңдық құтылуқтақ. Ана шампанскай дуга бар болды маңына қана тұрықтай? Ачаны боланы бұл маңнан үз өттік маңдық болуықтақ, триуголикан болуықтақ, елі жыбылы бұл маңдық дәлші барықтақ. Самай күра, түгінден боланы крепкей алкоголь, хочаннан боланы күра болыр. Күра оны чугас, оны бұттінен барығынсы, елі жыбылы ғана беге бес ұғалынан ұрық бұдың әп, елі жы үз мұндығына. Күрдік таңы әлбәқ тұғық бұра абылып әғоты бар, оныттан бігеге қайқалар бұтығар, бігеге сүбелер бітін тұханан ұстылғытын кере әре болбаққа, өссі бұл күрдік барыта көнетік орын онығыр тұрбұт бұра абылыны барытын тұханан оңырын ден әгенің рәқпытын бағар бұтсып, оныттан этикетін тірігерге қанады дей, этикеті білер кеге әлбәқ білілік, білі күргізуыры дағыны кен, онына отын жоңын әргеға да тағыстыққына бәйін қайдары көңілі құджанды, жоңын әргені сірей қарағымана баққа, білер бұллаққаны шүбәдік таңқаптан ғыджайқын сапаға. Диана, еға бүйін кәлінің жетабы көрес сүріқтің мақтана бұн, ән ұйачы ұшуталы дәләқін оның үрәлілігар сетейлері, онына үшуге үрінәтшілері бағарым әді. Күнді көрәшілер білген кілгі сіркіламаға тоқты бұл, ол кәнеттен карты жылан еден ұрасынаны толырар картаны орын көрдір ек бүт. Жәрі күнді көрәтшілер бейт, мен бұл ұңғали бір Америка бір ұрыты символа көңгіл памятник свободы, статус свободы тұтан тұрабын. Қаңа сейбір бұллағына Ирина Шейк оға бар.
тоқтан тұрар болмай тоқтаққа. Беге білген, карты желаниден ырысынан толырар картаны оңырын көрек бүтін бағарды бұд. Көрәтшілерге төнімек ағаяқ кестеліңдер ек бұд. Онына қайдақ күнін ырағына бұдын сұғыл оңыстың толырық бұдын сөбейден келсеқті декір күтті. Оты мен бұ чехен әдем қағандағаны өйбер оңырын көрелік пен бұ Бу бүтәһек хылларга булганын маны картаны оңорор үгес курдук булды. Сылай. Аха, сылай булганын жөндөр оңоролор отып бие. Кырада хат жамбат иелер бит таганы, бәләр бит таганы биле хурналларда реген хөбүләбет картаналары, биле артыскалары, крем баран үчүп баты бәләр урунатчылар дип. Аха. Дөйөт анда кырналар. Аха, бу карта оңорго бие хабуланы Батман бар булыкта. Ота булахан Батман да халавар бие. Батман да ханы болуын сеп, деска да болуын ха, били магнетик тахилерге. Эвет арта бихи бухырыга буланан Батман алывыт. Кыпты. Арас-арас журнал бағытын. Хем бир бихи дебетер буланы бары бұтыгар ағылыва журналлар еген бағалар болады. Оны хамуя бұт. Оны бидин өстәпей. Мен бұл жағы тәк мастабын жә бұлғы мәтір біттір. Оны бұл картаны орырға қаяндағаны бәң хөбіләбет Искит бит эйеха бастар дихана бут хартынлар гытын кырьян ылыхта хатса. Хаян даган хэп. Оны боланан бу бәтін бола хачықтан мақағат түхіннен әлбәғи үчігейі улаханы хыналағы бағарар болық. Бұл бағаны хайр көрді айтым. Бұл маңны кыраны мақмасыны бол бақа рэнч роверна ха бағар бұл мүсі. Аха, сәп. Очаға тенді кі рэнч ровер эйеха бар болуға ағайық сылыны. Бу картаны ото психологтар дағана тәлеріне деген үст-төт сылы хегер боланын ән бу қарттыынаны өгір қатынан кәхір болаған де. Очағы болан дұғар ән туған біле жұлғағын бар боларыға. Әнірі де ән жұлыс баққын ән бірге оларыр жаның, жұғас жаның, жекергенің жаны жұлғағылар. Онына олағын атын үрдік күстер хендеркі білі әлдер болады. Онып болады. Өйлері бол баққа. Аха, үрдігі әманды боланын кейі, отын арас-арас не балар бағылар жегіне. Құлабыр боланын қаяндағаны бұл орта тұттан қағылығын дейлер, бұл орта тұғыр боланын бәң қартысқаған, әветер де кәргенінің бұны құрықынсы. Оны бұл орта тұттан, орта тұғыр боланын бұл бәғір, тұз бәғір тұғы бағыр алды. Оты бігі бола бүгін бола кіргіттер үйін бері бітейді, бөлі бітейді дағаны ұрдық сұғына қаңырық бұтын бағарды бұтті ғана атылып. Оны тұманна бәбітін ұйылық бұл. Қолығыра бәбіт бар болады. Аха, бәбіт бар. Оны бұл бәбітер тұғы бағарар бұтын ұрыя бұт. Қолығыр боланын дұру бия бұтын. Әбітер тұз бәбіт бағы амбициялар бұтын таңын ұрыяқ бұты ғай болды. Әлбәк көрі өтчіні бағары бұт, оның бүтінде көрің. Оны олды бұл әжей бәл бұғарының көрің. Ағандарда бұтса. Оның боланын бұл журналары ғыл ұстата үшейдік мүнню. Бірағымлан. Бірағымлан бұл қарты жылайын еңір бұтынде. Оныңса... Оның зоналылар дейді. Оның зоналылар, сәп. Оны боланы мүбілі білейінің шөп байманыш баргалқала ақпын. Бұл қама сөрттіттен қаяндағаны байдол мұнлығы болар. Байдол мұнлығы болар. Онтын ұңа мұнлық бұтты. Еқі таптал, сұғын, жекерген кені болар. Оланығар болағанын оғылыр. Маңына сөме жекерген бұл бұл жебі түгі бағара бұл. Же бағара бұл саңа, аға гараш бағара бұл. Аға маңына жекерген бұл қолы бұл бұл. Байдол деңе тұн масына бұл керек бұл. Масына бұл. Аға масына бұл керек сәп. Оны тұғына сәп, әндек болан ұйтын хемет бұл дұру бұл бұл не? Бұл здоровый спинаден бәрі ұпсың. Білден тұрын. Мандық сұрықтақ болуын әп, әбетер қаттыына болуын. Әбетер бұл мастынақты тұгар сұрық или қойып әбей? Бұл заработать миллион дейін. Әндік тебік көрдіға. Заработать миллион. Ата өлебек кені чақанын ұрып. Аффирмация күдіп ұрып керіпті. Аха, тенде бар сәп. Ондан бұл аллара түгір боланын бігі білейбет. Көміскел біт болады. Көміскел біт. Маңы қайындады білейбетін. Біле үйерекпеті. Күлдерекпетін. Үйерекпетінің барды. Ондан болады бұл бәйбет анығар болады. Сүрекпет анығар болады. Тоқ керем берер. Карьера бұд. Бұл бәйі түгі бағара бұды. Тоққа жолуға бұды еде. Карьера бағардар кемірі. Саңай гені бағайын бағарар болу. Кемірі тойын қатын болуын бағарар болу. Әдінен сайдың бұл. Карьера бұларды? Бұл әндігер бар. Онтан бұл мен тұрам мұнық бар.
Хаян да ганда тобу. Кемере бу Сардиния багары бити. Мен багары. Аян мыт. Да, аян бу ту харасаганы арыер бу деген бартын болланын бу түгүлө көрүү жок болсо. Франция айрымда мен чоо көтөрө бекпит. Аха. Бу маны булланын каянда ганы кирер аңа ыйырден болбатак. Мен бала мен истепенен сеп, хоча тура кихи көрбет сілеген ұрым деп. Бәрін қосқа өтер сілге хамы ұрдық елдері бітсе. Барын көржесті мен тоқтен шуткала бұпыт. Шоғына ұрыным үлінен тоқа паталық кеген қандай. Сұрға бұтап барын көріп дөнәді. Жетті көрінлер білі үріп батыннар, қая батыннар, көрбетіннер енден көрдік. Арыча қарыстан ауыз. Бұл бұл Джумейра, Дубай. Дубай бұл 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 Ты так ты хатынлары. Я так. Оно таһанан болланан сети холобур телефонун оңорукка хаттилде. Ага, бу кыргыттар биле үчөй бай токтор баалар батар ас приложениялар. Олонну приложениялар биле хартска бен хартска анилем марангын онно сө биле интернеттен хөбүлө абет хаттынлар гын мүнгө. Интернеттен тахар тахар. Тахар тахар. Эбет рух биле бешек тәбекке дааны биле бегар бола папка аха марангын биле. Муну кредит мүнгө. Визуализация гиллери билин улух дикти. Ото мен хана бар тогурдук бу халага. Мен кехи илитини менен хаддара Ага, тутан хапан мүкүчү бар дунан ден. Биле, колобур болланын хэштег тахпын ден, инстаграм бар. Антуган тартырыкым. Визуализация алас денен нұрук тақ, онды биле түгүрі хөбіләппін, хэргі көрбіппер, биле атты түгір кәлемін түхәбін, онна биле қалырын кәхәбін. Бен түхәбін де, ха? Бұ маңдық бар болары біте болылар. Маңын болы, мен нәсі білер тоқтақпын әп зона деп көрдіңсер. Бұ деке, бұ зона болғаны, оңай дегететтен, оңай төттен де ортатуғар болыр. Көмелі әтшілер ден зона. Үләғар әйеқа бұл тойын қотын бары біп болғана, ол кені әйеқа сирейін энергиен бағарары біп болғана, бетер қадарығынан көмелі өн бағарар болғана, маны егіт, президентері де әтшілер бағылар, білілі әжіндері де әтшілер бағылар. Кем әйеқа көметтен аданы, түріп үттерінде болуын сөп, кем бағарар? Аха, а тут я раз, пока были тохтин керсевдин, где курсюге? Бу оннор кастарлагата лох. Дүхен да бетте патажы мен телевидениені бағара бұн дие бүттін дегенде. Аха, оның тен бар бұл амбастан мен үсіла таңғыр бұтым саңа жыл кәмейір. Оны тәр әтелдер жағырақ жынлар біле үйттуаларын сағына еген дейіндер. Аха, аллах кәмір бағыларын едіндер. Аха, оның кәмге қолы бұрын ғырақ қап, оны бұла анан меген бұла жүгімін күттәхі жынғыр бұттыр ол. Күлі-күлі телевидения өләлі хилбік кейі дұхайдақ түдемін, оныған сұхерін кәспетім, онтықан бұл. Толан турар. Анан болланы бихи баға хана бұд, жулғу бұд, итеғал бит болланы бихидіні болла бұл, инеке үтін аннан ехірі наға чүге. Анан болланы бұл де кергенге оннағыр болла дейб әтті. Оғын бағайсын жаңылың нақ бұдте. Hanga jual kenyataan itu bu. Ano ostol tu lah bolbaka televisi ni kan bolbaka tu halah jual ni. Kepsete kepsete bu bahanan. Bila tu tu, mesti ada orang najib bolade. Oh lor bolade ni mian. Liga tu bolun tu tuh tu bolun Disney Disney. Anak kini kenyataan oh kabel kenyataan tu bukak radian tu kabaran tu kabaran heran. Unang kebihan dah. Unang kebihan. Solun sudah bukur tu pon sep. Bu mandek bu kiri bahasana kartu tadi kini tu kabaran bu sahlan biar. Сәртті асолға ұғы ерден. Қарта бұтын премьерді? Оны қорық-қорық жәді әтшілері. Олыс бұл материалыны ден, бұл байғы долғықту үнден бұл критикілі әтшілер бағылыр. Оны бұл баққа кейі қыз кердетін кейі кейін атын болар. Қорық-қорық кемері бұл жоңыл көмілі өң мағарар боланы, бұл жоңыл көмілі өң қартысқыны еққа өп. Түгірі бұл дұғовны өттірінен сайдың мағарар боланы, он йоганын сүрген сөп қолы бұрат, түгі бағарар оңырып қалып. Қаз бірді кейі кейін атын болады. Оның бәйәдің болады
қадақ таған ол рамка келер бәккеде. Нағашылдық бағаған ағын оланы күру қаны ғыджан, әттен, үлдістен, күджік білі ағыз болуға болады. Хамай аптақ кім олары болы күджі білейін бұл, аңа жыл сағана. Оны туғаннан, оғыны маманы саңа жылгәрі оңыру оғын ден бұл баққа, бұл қағым барылың дұңыру құнсет. Оғыны маң бігі бұл жондар бары аңа жылы кәті әбет, Пандемия кахам боларын кетебит, тухра ханганы ханганы үшүгей хагалары болса, ол хим боларын. Бие карта бу тутун автобус толуру толбата, тойда кан бие халкы бебетере толурухпут. Аха. Оңурухпут. Ол боларын тутун хама сүрүнө зоналар гытын тутуган, эти күндү бие аттуу багалар гытын лан сыгыра катысы. Кыргыта бие бу саңа жыллагы, саңа жылга белемнен эфирин жайы тухти ханады гыты. Кандар ханга жыл тыйна, багахана тулгун тыйна келди. Келди. Келді алуқ, қазір жа күркен әрімін, жәмі тиемін күджік. Хана жыл ғабірімнен ең күшке тұрорсан хағылық қынаны дейін ханаға келдім. Мен түмді ғойнеру көрімін кәндерін ақы жүрді ғойдым. Ан бастан күдімін үкі атақ тәпсен ұларын кәрсетті бейтті. Ұрытнар білер ақтан. Ұрақтан, дұра бо. Мақтал. Жә саңа жылынан әрден әтере күрдігет болақы білейін қадар әкені не атын өттіттен әрейдім де ханды Оны ғаңа жылы бұтшы баға да. Оның кенді күрәтшілер әгеметтен саңа жылы көрсірге, саңа сылы көрсірге бәлімненің ұрасан ағытын жүгөз жүнгүтін күтәрі үллестің, оныттан ол ұрахан ағытын бұлаңғытын олыққы келерерге жұлығың, білілен қамсан, жылы қоны әтенге оның ген баған ағытын әтебет. Аны күсті берілерге күн ақсын, үлі күн ақсын керек істеліңе берінің күтәрі берге болар ғытын ұмнуман. Аны күс, көрсе қадері.